Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ятарлӑ программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 2014-мӗш 43-мӗш ҫулсенче пурӑнмалли чылай вырӑна ҫӗнетмелле. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта Чӑваш Енре пин ытла нумай хутлӑ ҫурта тӗпрен юсанӑ. Пӗлтӗртен республикӑра ҫурт-йӗр юсассипе хушма программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӗске вӑхӑтра, виҫӗ ҫулта, нумай хваттерлӗ 740 ҫуртра тӗп юсав иртмелле. Палӑртнӑ ӗҫе вӗҫлеме 3 миллиард тенке яхӑн укҫа кирлӗ пулать. Кӑҫал яваплисем Чӑваш Енре 300-е яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. 700 миллион тенкине патшалӑхпа район-хула хыснинчен уйӑрӗҫ. Хальлӗхе ку ӗҫе 16 районпа виҫӗ хулара кӳлӗннӗ. Пӑрачкавсем пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Район центрӗнчи ҫурт тӑррине улӑштарма палӑртнӑ пулсан ӗҫ вӗҫленнипе пӗрех. Ҫивиттине витнӗ, шыв юххисем тумалли ҫеҫ юлнӑ. 810 пин тӑваткал метр. Кӑҫал республикӑра ҫакӑн чухлӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр лаптӑкне тӗпрен юсамалла. Чӑваш Енри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт сӑн-сӑпатне ҫӗнетни унта пурӑнакан 35 пин ҫурӑ ҫынна савӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.